Coide ili mór na gaelge é Martin ó Gireán, an fille is smúdí bhí dearachtaína áirithe. Chur sé réamhóid bun I bhilíocht na gaelge atá líne gúnaí. Muidir bhín is féidir in rá gur a bheith ahead na nó ilíochta é. In aineoin seo is é an síl tradiisiúnta bun téama a chuid filíochta. Is é an síl tradiisiúnta sin a chunig sé na hímpel le líne óge an árainn. Síl primitíbach a dtíar a scríbneoirí, síl an arna John Millington Synge comóra ar an chuid scríbneoireachta. Síl a léire an sconónaí Robert O'Flaherty an a bhealach Román sa chéin. Ach bas tíiristeach a chonig na hellingtóirí seo. De smur is de smúsach an Ileán a bheith Martin. Agus binné a rinne fíne fírineach é. The hinstach the ray of Sherry Donald Trahan. I didn't know, but was will I Donald Hain, we Donald, Tig, Martin, Sean, I guess Martin Shatani Sean, who grew in the story. Hannig Martin ó Gireán ar a síl san líon 9 agus 10, an duine ba hinne de chearar cluine le Moréad agus Seán ó Gireán. Teagar cailú a ahead nuair nach raisiach 7 mbliana d'aois, tá an chumáid gur óge chuma hásta a cha Martin. Deastal sé ag bhunscail ónachta áitir chruthise go maith. Any bhn tús go rá éidim fuile an. Ar nós go leor eile ag an am ní a léamh ná scríb ag go bmhaithil, agus dá bhrí sin hit cuaramí cléadach sin tí ar Martin. Sin sé héin scéal faoi ant bhí ag ahead, a díafra cé scríb agus cé léam na letricha ina deach siúd. Ó, Martin ag an sa léamhan is a dúirt Mary ag ra fór. Ó, deir a bhean eile chaise go bhfuil lean chloigan ar siúd. Le há daoine ar sí a chuireach letir síos go gaile chuid. Ach duine a scríbfach letir agus a chuireach an bealach go Americáí, sin ceiste le fad. Ítú go ceistearm bhí cead a hialaím le filíochta. Mar dúirte te dúirte níos muinte a dúirte ach focail dhéanaan filíocht. Agus ar bhíonn sé héin le filíochta níos, Dieanam talasláinde mar dear aga bhfuil ábhar aige duine, bhfuil smuoine aige, ach mar bhfuil sé an dríocht, nó mar hagann Seán ó Riordáin ag git bhaint asamsa, leis sé gumas atá ag rocail, agus sé núsáide bhain sé as focail, ní chun sé dríocht ormsa go háid. Bhí an nilíoch do mo hímpel agus mé a fás idir se. Bhí an charig eilanda ar tógiú mise ar bhuin na filíochta, an bealach ag duine bmhótha dá máil leis héine. Bhí síos na brachlanna cúrhána a deireach deag rion na mar a ghlaise. An lór na don a beireach dúlán charige is trá. Agus bhí sí rís a munamór cún siarí a níoch malúid saora is í súgra go lách le cúis a chláda. A char gachní í sí a gaint mo bhuine. Chur sé cuidhá de chaintear a bhuinteide sa leabhar próis femin bheltain. Na deas a chuos a chumorm sa bháide. Muinte bhil na ciile a mága faoi team fáid bhód. A tháinig an néir le is cháid rion le go le breanhuiir a ból bór. Nólach í réáid nach go mú lá sa teampel ina daine an ar le siút a go bháide.
a go le néad le go le breanúir a bó mór s mé caitin se haváidin. Tá bug a ceappa se gur an mac fáidhicil le láíonnaí, Tá mé ré, mo chuid betheach go deorisce, mo chuid cuireach. Tá báca se bháide. Báil jaula téis ar a bó mór, té chuideú, sige bhá gur tú go lán na neachcha táháin. Ráhain idir se, brín beg hiúras misneachtún idir se. Ní bheith muid rá bhendar, áhain na huair idir se. A cha becha samsa gur se le láíonnaí. Mo chuid betheach, mo chuid cuireach. Tá chuid betheach, tá chuid cuireach. Ní leanhart na chaid tréad Pastor James Hedetáid. Tá bhfuil bhliaad fádaid le le breanúirb. Cogur a bháide, meastar me chandachar a bheith casaport is Colmín Bósaí. Seo an sort cainte as ar giniú chuid de bhór híhir tros na Gaeilge leabhar mhórtín í chain ina measc. Ach bhí rábeile amach ri mhórtín ó Gireán agus úsá deile ar fad le bainteige as caint chreacnach dhílis sin a bhaintire. Bhí an iliacht a bhuaí an núméid agus dreagar sé í. Nuair thosaí an Gireán ach de sé gur tháinig an iliacht tíreach amach an gréibh ní ó éonheart a géir agus is tócha fila pobl fila poibli a bhí an. Ach an sin sna cuigadí thosaí sé deir sé bhad níos cósaí mar ile. Agus thosaí sé dul siar ar litríocht na Gaeilge, thosaí sé dul siar beidir ar litríocht an teachtú hístéag agus bhór ag an ó rathile, bhór ag Piaras Ferritéir, bhór ag freisin ón ró súlaháin. Agus síle méid an buinte sin freisin dullas beas na seascadí, nuair a deir sé beagánaí nuair bhí díma faoin meallach ará beidir na luacha do chuais le bunú an stáiteo nuair a bhí na luacha sin beidir a gathaileachtaíomh. Sílim gur thosaí an Gireánach ag géirí teacht mar chorbe ar na filímóra a bhí an sa seachtú hístéag daine mar páidí ó bródar agus mar sin. Agus go bhacha sé go sé mar thuilgas ar thain mar ile na sean luacha seo a chuomhnú agus a hachad ar rá go dtí an chéad glúin eile. Is é síl óge is túisce a cheilúrann sé an chuid filíochta. Síl a chuid na chin, síl banithe, síl bhfuil sé gur a grín na chuineáil. Mar an a ghuiimhine fós a magna, báin ní bána agus línti geala, línti curma agus festí colasa. Seus ar is stráil go bhrídín baile.